Sedangkan Allah adalah maha cemburu. Kita cemburu tatkala istri kita diganggu. Kita cemburu tatkala orang tua kita diganggu. Kita cemburu tatkala keluarga kita diganggu. Ketahuilah, kecemburuan tersebut tidak sebanding dengan kecemburuan Allah kepada kekasihnya, itu Nabi Muhammad SAW. Maka hanya orang-orang tertentu yang dapat bersolawat dan merindukan baginda Nabi Muhammad SAW. Tatkala kita bisa bersolawat, tatkala kita senantiasa untuk melazimkan diri kita bersolawat, maknanya tidak akan pernah terputus rahmat Allah kepada kita. Dan ini adalah pintu terbesar untuk meninggal dalam keadaan husnul khatimah, yaitu membaca solawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. A'maluna baina qabul wa raddiha. Amalan kita antara diterima dan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan kita antara sah dan tidak sah. Amalan haji kita, amalan umroh kita, amalan sholat kita, amalan sedekah kita, amalan puasa kita antara diterima dan tidak oleh Allah. Tetapi amalan sholawat ini merupakan satu amalan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. A'maluna baina qabul wa raddiha illa sholata ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kecuali hanya bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan bagaimanapun, dalam keadaan posisi hati yang terbalik, sombong, kikir, ketika solawat tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan amalan yang lain, amalan sholat kalau tidak khusyuk ditolak oleh Allah, amalan sedekah jika tidak ikhlas ditolak oleh Allah, amalan apapun jika ada kesombongan ditolak oleh Allah. Tapi tatkala kita sholawat kepada Nabi Muhammad, walaupun sombong, walaupun pamer, dalam keadaan apapun tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dikatakan juga oleh baginda Nabi Muhammad SAW, selama dia membacanya, maka selama itu pula malaikat tidak memutus istighfar atas nama orang tersebut. Maka bacalah olehmu sedikit atau banyak, semampu kalian, sekuat kalian untuk membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu bagaimana nilai maksimalnya sholawat? Ini juga diriwayatkan ketika sahabat Nabi Muhammad SAW bertanya, "Ya Rasulullah, aku gunakan 1/4 waktuku untuk bersolawat kepadamu. Bagaimana menurutmu ya Rasulullah? Jika engkau tambahkan, maka itu lebih baik." Kembali lagi sahabat tadi, "Ya Rasulullah, separuh waktuku aku gunakan untuk solawat. Bagaimana menurutmu? Engkau tambahkan lebih baik." Ini separuh waktu, Pak. Sehari semalam 12 jam digunakan solawat kepada Nabi Muhammad. Jawabannya apa? Bukan cukup, tapi ketika engkau tambahkan itu lebih baik, itu lebih afdol. Sampai kembali lagi, "Ya Rasulullah, 3/4 waktuku, 75% waktuku aku gunakan untuk bersolawat kepadamu. Bagaimana menurutmu wahai Nabi Muhammad? Jika engkau tambahkan lebih baik." Ini afdoliyah, kemuliaan seseorang yang membaca solawat kepada Nabi Muhammad SAW.